Sukhanjan alam kia putak hampang asong kapinren. Dilay along raki hormuk keneblong. Bongrum chingri amay kepadupon. Hanjang langso bazar committee pen mai kepadupon. Kardom Birta Life penili Birta Thanbang pi Sami Sehenati mungpi non Birtang ton pen arjupanik thak. Sukhanjan alam kia putak KE Karbi Employees Association Hanjang Langso Aro Karbi Kurpho Nihang Longri Amai Lapen Kalyan Ashram Matum Sodak Pinrempon Aday ke doweg atumapan Sodak Pen Kang Saipa Doponanji Pusi Pirangke Amai Long Pangdakpon Hanjang Langso Pen Bisnu Lekte Report Konte aprangsi press media klaim lambang pu tumpan ini tumahin pen dengan sama kardong pajulo kardong pinili tumdak press media ke panang ko alam thekela puhenno pinili tum Karbi Employee Association Hanjang Langso branch pen donel branch pen ini tum press ahin pen tangda koingela puhenno je kedam tang pre 27 arni Sukhanjana kulada long incident along litum Karbi Anglong Dipu Taxation Department pen trading license doma bema pu alang tum kiri kita dip damahut litum Karbi Cokomarasong lo lapendak kami klaim dun Nixon terang sarapan holadak Sukhanjana kulada long kedua tum areng kepasodun bangke litum Hanjang Langso Karbi Employee Association hin penta ninduk lo apen Sukhanjana kulada long ke klaim bo matuma panta pada bazar committee panta sodak pen pinrempon laso incident along kacirabdun Hanjang Langso along penta Raju Tripathi pu amuni ditum chini pono Raju Tripathi pu do lasi alang li panta Hanjang Langso akulat along penke dake kulat lemlong de do lapu ti dak Hanjang Langso bazar committee panta laso alam pachini pon alang li bangke dake dolong de do dak bangke kulat dilong de do laso puthak bangke litum pinidak songthom ne dolo hasa bangke Hanjang Langso Karbi Employee Association Zonal Branch benna second bangke litum long do Karbi Kurpho Nihang Longri amai president atu akoni li jongjung sitame Kalyan Ashram Bukajan ele General Secretary hin sitame laso alam bangke pachini pondaklo je bazar committee pintalang likhon ke take din beklong delo pen laso incident along litum Karbi Cokomarasong ahin pen la Nixon sarapan areng kahu pasupon ke litum tending oi ponlo lasi laso puthak ke autonomous council pen sitame sodak pen alang tumhanta sideng ponanggi kate mononpi ke Karbi Employee Association itung korte ba anjir mara tumhanta lasan pap kupon pe je phan ke litum ke chunung lo kad media ke hai tumhan itu Karbi Kurpho lapan Karbi Employee lapan Kalyan Ashram gamin tum Hanjang Langso mata nihang long riamai pen tum tumhan suri kardom cipilo thema non ke damtang pre ingkora proxiani ilitum ladak ilitum marong lo ilitum hem lo Sukhanjan Bukajan la bangakai tum ulat kacobikan ilitum makai phat Cokama tum hang areng ke sudara hu ke sudar la bangso alam thea putak singili nalo tumang no kanige ke la hello te non ke bang huyani ka la bangso la bison na thak incident do kok ta hai la si la so incident monon pi monon lo ta ka vedia ji phat ilitum la autonomous council Karbi Anglong ilitum la so ahin bentame alang itum ahin bentame prokhona ahin bentame la bangso bang monon pi pa vedia ji phat ilitum bang inside pon pa menangi la do khai ke do tum phan ke la dang ilitum pilthe bang ke hithi kula ta menang pa bi du long le det awar sai ilitum binagi lagenili haladak Bukajan mate hanya Bukajan bazar committee la penda Hanjang Langso bazar committee tum hada ni tin bane di tuning rilo muke bangi ani apanda ilitum la ke ekhai apanda ka phere me ang sin bang rimlo tasi monon pi mong no pa vide ti aphan la la litum han hithi kulat penon mat lang litum han ke dak pen plungang ko
Apen lana chota kali litum Karbi Anglong aru kapere mebe ang aru dutulang non ta panggar dam bolote miadi pota son ilitum Karbi akhai pe apan miadi pota ta bang akhai nang ong mulan te la sona ta miadi pota ta pibom le pulo te pen la trading license ta pibom pulo te ilitum akhai bang theng si chuyoro nang po to da pe da kenana kote tum da ningelo ilitum ke chu ki jono hormu de chuyoro ta ilitum bang ke therak meme ke paklano na therak meme sona hormu si do ko bang na paklano dat a biskut ai him kecu akhesri athekum bang ke bang khaina paklan do bang se jasemet lo ilitung che paklan do bang therat meme khesri athekum bang sona ya si cheplan su delo nasi la alang litung bang ke monong pi monong no tamela ilitung apir thelong ke hiki kula da pachu bilong le dia bang ke asong tin abang tin la pen government ai hin panta autonomous council kan cenglok ahin ba asong phanda ni tuning rilo la so incident bang monong pi ka beda dia pan hiki kulat ke la alang itu ma doa khai ke do tum phan bang ke usai convict nang po prabjin ke Dilay Police Station Angkang, Dilay Tinyali along Naka checking hut ihumagari number UP 14V 4234 along pen 4 kg morphine longpon. Hemkola Lunkin, Arta Thongke Bertroxy, Apomen Lake, Pautang Lunkin, Tolen Village, PS District, Churan Chandapur, Manipur Lapen, Jangminlal Haukip, Arta Thongke Branarkep, Apomen Late, Mangthang Haukip, Saikul Bazar, PS Saikul District, Kangpokpi, Manipur Aphan Nep Inang Konsi, Police Atum, Karju Pater Togbomlu, SGPO Bokajana Thengnusi, NDPS Formalities, Claim Ponlokusi, Birta Longpon, Hanjang Supen, Disney Lake Report. Khatkhati Silong, Bongrum Arongalong, Bongrum Chingri Amai, Padopon. Lasohut Bongrum Akur, Nangke Plang, Apurkimu, Chithan Chimung Ponpusi, Birta Longpon, Hanjang Supen, Disney Lake Report. Ningkan ko anda silbang so arong do ibam la. La bongrung arong buyat bangke nilitum ningkan bli polo boy pisitami 2000 aningkan bangke nilitum kai starting cheng mane bongrung chingri amai bangke difu nilitum head branch headquarter long si kibi pon lo boy pisitami lason si Jinthong da bidam lo boithalang so da bidam lo apen ke deupani na tu da bidam lo apen ke dak nilitum non idobom arong khotpoti bongrung arong stami nilitum aprang pen stami betai thom pli bi pon bom lo lason si bi pon bom dam bom lo mat ningkan hini ke thom aprang bang corona covid-19 na joini nilitum bang kaching room ma meeting buki bi bangke hola covid a joini ma nilitum arong si pachibi re pason si sob pandami pusi chibi pon bom lo lasi la covid-19 judet pe napi corona judet pe napi bangke api aku nilitum chingwai tu lo je bongrung chingri amai sami ningkan kithom pi bangke ilitum kachitong tektes tami pu ajak dinglen nang naklo lasi aku bi tunang po pu joini cuning aningkan pen aku tum arong si pachibirep lo mane dak ilong bet all Karbi Anglong east west pen gacitongi bangke kasiksak doko kason nang nakamasi tum along tin pan sitami arong tin le cipati rep nang pusin tum information mante birta cipi si arong tin si pachibirep si pini ason thot sitami dak nilitum sitami la bongrung arong long pini nilitum laso abisi amai dak kacibilo Ningkan dan makan ko pisi seng ponang kong ma. Masuk ko tak kecil itu. To puro la tum pini dak ni tum 29 Oktober ingkore sirke bani itulah pini bongrum cingri ame ma BCA bu panjang ko kala pulo ni tum keceng ke 2000 ningka pini peningkan ko hinian ni tum lempo pengon kon hinian lo asoputha ke la pulo je ni tum ini lah bongrum ciri ame BCA buka lah ni tum ini dharma alam pentakali political alam pentakali lah ni tum son pholong pen same son pho kulo me same ni tum ijang son thongkep long ta ni tum bongrum buke isi jatigang thim ba akurang thim apen ke lah ni tum bang ke lah hala ni tum atumot pusat besar ke ni tum ke lah bongkrui pensi ni tum kiplang sojo ni si ni tum
piningan peningkan ko ra hinian lagi pleng la so klem bom yang bom si la sini tum pide jati phale padik dari puta kali penela dhormu alam pen kali itu political pen alam ta kali ni tuma bong rum dum kom he ga joy ni ajha ka tum ke la kudong ke bang bong samet tumi jang sot kudong ke bong ta jak la bong rum ki kom he ga joy ni se bong rum tum bang aku ro jak ke chitok therak duk po pine rong pi long dun juniti pemane hansi long dun juniti sonong ke bong la si ni tum la hai ikur ba intum ta kudang thim pusi la so ka chibi pusi ni tum du hera ni kan pen si ni tum cheng lo pusar be pisar dum pen la si no piningan bang bong ni kan ko ra hini Hanjang langso Bazar Committee pen methang asai hemalong tongsikot mai padupon. Mai phu hemaritok bi kachari pona mayalong Sukhanjan alam ki along Amen ke klangdun Raju Tiripati ke Hanjang langso along kulat bilong lelo lapen phai kuni thongkep arni trading license aputhak awareness amai ke padupon jiaphan cheparai pon Hanjang langso pen Bisnu Lekhe report. Pinya Birta Lapuan Sington pon iglo laing bomtha Birta life.